Bona tɛtɛ na bona yeye nde dindolo na musango ba be longolasu o dina la tɛtɛ muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowɛlasu la bonu bwa wɛngɛ di masuɛlɛ milema na kalata ndimbisedi bepasi betanu mwemba domu na miba ndena di malanga mo esɛlɛ bisɔ di lɔŋge o nyóla eduba loba. Tɔŋge yam e naŋgá ná pǐ. Tɔŋge yam e naŋgá ná pǐ Kabulu. Tɔ nyamba pɛ́ ndé kamunja. Tɔ njé pɔ́ yemba munyɛŋgɛ tɔ ndutu edɔlɔ edɔlɔ mudimwa edɔlɔ edɔlɔ mudimwa mudimwa edɔlɔ edɔlɔ mudimwa. Amen. Tete masoma mabe na wa onyola bon bunya. Bwamomene te biso tongani yalango o mpete mwa munyenge muma wena wa o Kristo Yesu nyabindea. Amen. Ndimbiseli bepasi betanu mwemba domu na miba oten e mabisa be bisona nenge bunia bwa wumse na bo nenge be bosangi kana Yehova loba longo ane dino owa. Amen. Ba nzolo o Yesu maleya masango onyolasu ni mbenda diboleno bia mende na dinenge bosangi bunia bwa wumse. Bunia bwa wumse sabat nikaende bunia bwa Yehova. Nenge lamo bosangi nikaende bolana botikende be bunia bwa mo Yehova bosilata na tolambo to diwo di pepe. Bobunia bobe mususu. Kenge ngao etike obe dibolane mo diliele pemo. Nde dibiye pena nikayende kaponda nje tete ane dinobiso. Bona tete na bona yeye baana bobunya bwende bunya bwa wumse. Lombo tena si keja sontanena wumse nika nyapulande kwala na o juke ala loba. Wumse nika nyapulande kwala na jesele mane mambo mese di matotlano olonge nde dibende na loba. Dibendi tala mambo di okino ujongele na mebiso mwenya mebiso etom. Nde ke nje epeti mwenya onyola suyende juke ala. To di bie, to isukudu, to ebolo, to da, to lambo, to diwo, disi poi mwenya mwajuke ala loba. Man mambo malonge meseso, janga me ojeka na malonde milema masu. Diwase oja na musango, Nde ó wumsɛ ó ɓosó ɓwá núnyena nú ɓodí bisɔ́ loŋgɛ. Aɗoŋgámɛn ónyólá njɛ́ná e mapúlɛɛ́ bisɔ́. Ó díwúmsɛ dí mawúmsɛnɔ́ ónyólá na jɛ na lóɓa, nde na lóɓa mɔ́mɛ́nɛ́ mɔ́, ónyólá na njɛ ya súnyi ndé mɔ́. O nyá di wúmsɛ léná mɔ́ ndé a ɓɛ́n epólo yɛ́sɛ̄, mɔ́ pɛ́ ndé dí māseŋganɛnɔ́ ó nyá di wúmsɛ ndé dí máɓɛ́nɛnɔ́ musaŋgo mwá mbálɛ ótên pɛ́ ndé muniɛŋgɛ mwásū mwá lóndanɔ́ mbom. Nde dí bíe ná, jǔkɛa lá lóɓa, dí ɗoŋgámɛ́ óléneya bisɔ́ tɔ njé e mapúlɛɛ́ ónyólá maloŋgɛ́ másu, mɔ́mɛ́nɛ́ a lóndɛ milémá másū ó Kristo Yésu. Amen. Tetɛ́ léyɛ́mbá júɓea wá, léyɛ́mbá nina wá, léyɛ́mbá ɓɛ́nɛ owá búka tɛ́ ó muléma mwâm. Léyɛ́mbá kwísɛ mísɔ ó ɓosó ɓwá mámɛsɛ́ méná má tití kapóndá mpúlí mɔ́ŋgɔ́. É ɓɛ́ máɓwâm é ɓɛ́ máɓoɓé. Léyɛ́mbá ó ɓola wá epólá ɓosó na ésúkán ó muléma mwâm, ndé ná lɔ́ŋgɛa lá owá dí ɓɛ́ mbá ɗoŋgo dí pétí. Na kwálísánɛ́ tɛ́ owá ónyólá mba, kɛ́ yé pɛ́ ónyólá m'ɓówedi, yé ónyólá nyá ɓeboa, yé ónyólá mkúsa na ɓána ɓá nyuwé, yé ónyólá ndámbi a tɛ́, ónyólá ekombo á súwa sáŋgó, ndé ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ́ tóɓótóɓó. Yá, túsé ɓoláŋgɔ ó Kristo Yesu saŋgó. Amen.